Tere, minä olen Janno Seeder ja tahan teille rääkida Hiina õppereisist, mis toimub, mille viime läbi see aasta 8. kuni 25. oktoobrini. Ja valgustan mõned momentid, miks me sellist reisi teeme, mis see reis endas sisaldab, mis see teie jaoks võib tähendada. Ja miks Hiina maale? Siin tuleb rääkida veidikene meie taustast. Meie all pean silmas mina ja minu abikaasa Siret Seeder. Oleme tegelenud aastast 99 Feng Shui'ga. Ja teadupärast Feng Shui sünnimaa on just nimelt Hiina. Ja tänasel päeval oleme ka Feng Shui koolitajad. Teeme erinevat tüüpi koolitusüritusi üle Eesti, laagreid, ekskursioone. Ja aastal 2008, kui saime haridusministeeriumist koolitusloa koolitamaks siis just nimelt programmi Feng Shui järgi, tekkis ka mõte, et aga miks mitte minna ka Eestist väljapoole ja kuhu siis eelkõige ikka Feng Shui sünnimaale, Hiina. Mõeldud tehtud ja esimene selline õppereis toimuski 2009 aastal, oktoobris samamoodi ja see oli väga edukas. Grupp oli meil 27 inimest, kõik olid õnnelikud rahul. Kogu reis täitis eesmärki ja ootusi. Ja veidikene nendest ootustest ja sisus siis. Hiinamaale just nimelt eelkõige otsima siis Feng Shui juure, aga mitte ainult. Teadupärast Hiina on üks vanemaid kultuure. Nende teadaolev ajalugu või üles tähendatud ajalugu algab kuskil 2000-2500 aastat enne Kristust. Ja juba isenesest see ajalugu, nii sügav ajalugu, nii kaugele ulatuv ajalugu on uurimist väärt. Aga vaieldamatult koha peal ka kogu see elufilosoofia ellusuhtumine, mis hiinlastele omane on. Ja seal olgas siis Feng Shui, et Feng Shui teadupärast pole midagi muud kui elamise viis, enesearendusviis. Ja just uurida, kas ka täna seda seal leida. Ja kindlasti on üks oluline asi ka, miks tasub Hiina minna, on ka see, et vaadata, kas need jutud, mõtted, mis meil täna Hiina kohta on, vastavad ikkagi tõele. Milline pilt meil enne Hiina minekut oli Hiinast? Noh, ikka see, mis on tulnud televiisorist. Me võime seda vahel nimetada ka propagandaks. Ja see pilt võib olla ka nii vildak. Aga vahetult koha peal olles hakkab pilt muutuma objektiivseks, selliseks nagu ta tegelikult on. Nüüd marsruudi valikust. Miks me valisime sellise marsruudi? Meil tekkis teatud nägemus, teatud soovid, kuidas Hiinas käia. Me ei valinud juba käidud rada, vaid tellisime täiesti oma soovide järgi kogu selle reisi. Ja soovide aluseks oli see, et Hiina teadupärast on algselt olnud koosnend, mitte ei ole olnud alati üks suur riik, vaid koosnend väiksematest keisririikidest, 7 keisririiki. Ja meie üks soovidest oli just nimelt see, et kõigis ei jõua käia, aga ütleme, et enamuses keisririikide, ajalooliste keisririikide pealinnades käia. Ja see meil õnnestus kogu selle marsruudi peal on siis neid keisiririigi pealinnu 4. Ja see on just nimelt on enamus siis. Mis veel oli meie soov? Täpselt sellel marsruudile sobis ka selline koht nagu Shaolin. Shaolin on võitluskunstide keskus. Tihti Hiinat seostatakse just nimelt ju võitluskunstidega, kung fu ja muud sellised. Ja Shaolin ka tänasel päeval on just nimelt selline võitluskunstide tõeline linnak. Linn on täis internetkoole, kus siis tuhanded noored maast madalast harjutavad kung fu'd. Ja mis veel oli soov? Soov oli see, et käia ka Tsüfus. Tsüfu on Konfutsiuse sünnilinn. Konfutsiuse sünnilinn, Konfutsius, kes elas kuskil 600 enne Kristust, siis teda loetakse tänasel päeval lausa jumaluseks ja kõikide õppijate ja õpetajate jumal või jumalus, et käia siis tema sünnilinnas. Ja mis veel õnnestus sellele marsruudile saada, oli just nimelt see, et käisime ka ühe püha mäe juures.
Hiinas on teadupärast on 5 püha mäge, kui kes Feng Shui'd teab, Feng Shui's on selline osa nagu viie elementi teooria. Ja 5 elementi tuli, maa, metall, vesi ja puu, siis meil õnnestus sellel retkel käia siis ja õnnestub ka sel aastal käia Taishani, Tai mäe juures, see on maaelementi mägi, see on siis tähtsuselt number 1. Ja saime ka mäkke tõusta, see on selline juba väike nagu palverännak, suured kõrged kiviastmed, 6600 astet. Ja mäe otsas taoistlik tempel, et väga ilus finis ka nagu sellele mäkke tõusule. Ja see hästi haakus ka meie otsingutega, sellepärast, et tegelikult mis üks reisisiht oli veel näha ja tajuda erinevaid religioone. Ja Hiinas teadupärast on 3 suurt religiooni, on budism, taoism ja konfutsionism. Noh, esindatud on ka teise, aga ütleme suurematest just need. Ja siis meie marsruut käis ka läbi ja käib ka sel aastal siis läbi just nimelt erinevate nii konfutsionistlikust kui taoistlikust kui nii-öelda budistlikust religioonist või nende pühapaikadest, templitest. Ja mis veel oli kindlasti oluline, see, et otsida ka ikkagi nii Feng Shui jälgi, et on ju väide ka see, et linnalegend, et tänapäeva hiinlane ei tea midagi Feng Shuist, aga noh, vähemalt siis lootsime, et ajaloolised ehitused annavad meile sellist Feng Shui sõnumit, aga noh, koha peal selgus, et ei ole ka tänapäeva hiinlane lootusetult Feng Shuit unustanud, seda ikkagi rakendatakse ja jälgitakse. Ja loomulikult kogu selle reisi läbiv mõte on, et tegemist ei ole mitte puhkusereisiga, niivõrd, noh, puhkame ka, aga see on selline aktiivne puhkus, aga see on koolitus ja õppereis. Koolitus ja õppereis, programm on tihe, teadlikult valitud, et näha võimalikult palju, saada võimalikult palju informatsiooni. Lisaks nendele külastatavatele kohtadele on mul kaasas raamatud, MP3 mängija on kohustuslik kaasa võtta reisile, et sinna ma laen erinevaid loenguid, mida saab ka bussisõitudel või rongisõitudel, ka neid on meil reisil olemas, siis kuulata. Ehk mõte siis see, et nende päevade jooksul, kui me võtame 2 lennupäeva maha esimese ja viimase, siis 16 päeva koha peal, oleks võimalikult sisutihedad, infotihedad, et tõesti õppida, tunnetada, saada uut infot, uut teadmist. Ja vaieldamatult on küsimus ka selles, et kui saime koolitusloa, siis tekis ka mõte, et miks mitte siis mõelda ka selle peale, et lisaks erinevale sisule, pean silmas erinevale võib-olla juba täna turismi büroode poolt pakutavatele Hiina trettidele, et kindlasti on sisu erinev, aga kindlasti lähtuvalt erinevast sisuste taotlusest ja arvestades, et meie firmal on olemas koolitusluba, siis leida ka erinevad variandid, kuidas osalejate jaoks, noh, ma näen siin erinevaid gruppe osalejaid, kuidas osalejate jaoks see reis saaks olema võimalikult soodsam. Ja need variandid on täiesti olemas. Ma siin suures plaanis näen 3 erinevat tüüpi klassi reisijaid. Noh, kõigepealt on, kui inimesed tulevad ise makstes, noh, ütleme eraisikuna tulles reisile, siis meil on maksuametiga kokkuleppe, et teatud osa summast, reisimaksumus on 38 000 ja ei saa deklareerida lennukipileteid ja sõidukulusid ja ööpimist ja sööki, aga leidsime